Hamren constituency pen BJP a-candidate Mongol Sing Timung Hemrong asor kerap kachohangdam atum aphan nangplung-et. Hamren arat ning kachethenei BJP a-candidate Mongol Sing Timung hem keduk kesung arat atum kerap kachohangdam atum aphan ketoi parumsi nangplung-et pu pen ning chepoipon rinti. Non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council along bangphu kangvai mate MAC kilik along ningkan 2022 apharman Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along Hamren constituency pen Hamren arat ning kachethenei BJP a-candidate Mongol Sing Timung ahem Aru achiklo niphai 26 arni adap porphai 7 apor rong asor kerap kachohangdam atum aphan ahem adovari ingkir cheksi rat atum kesung keboi alam kachethan longji kalisi damnoi pu ketoi porhum veret pusi kerap kachohangdam vek atum pen chethanpon. Laso ajok keduk kesung arat atum hadak pen ning koi pensi ahem chevang nanglo pusi nangchethandun. Hamren pen Birson Halti, Kimi News, Karbi Anglong. Pahai aso. Thengpi pen chebak oi si neli ta vo jon bak ne pu ha ihi arleng kethe along kechohang dak. Amat bang hadak ke thangta ingki ke damoi damoi pusi puthurong amat. Lam ethe ta nelitum chingki longle. Nangledet ma arleng do ma dak? Arleng do. Arleng dopik. Hala ok langpong evan atum aphan ta. Aphan ta chepon noi pu. Bai rok rok det. Ari pen damoi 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 pu. La anu kaprek ta pu ma ma la iya ma, no. La na, la sar anat pu. Anu kaprek pupe. Nelitum lapen damlo, amat ke kachingki damji aphan si asar abang ta tibur nangchingnilo, amat bang sar tibur nangchingni pen hala pinso atum ta inut banghini chingki damlo. Ye kesung keboi alam chethan pen halatum aphan ta ingbai rok rok amat lahai kachethan nangji apor kali pu mathelang osar. Pulo asar kevanglo tibur along pen le kachingki kali nelitum abang ke. Amat thelang osar nelitum ta ason akam do ason pulo. Kopi alam lo, alam le nangthan non pulo, alam kethan pen. O lahai alam chethan nangji apor kali ho ho. Pu amat nangbai rok rok, damoi, damoi, da, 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 damoi, damoi pulo ke, damoi. Chethan nangnelo pu amat ba hai hem lut choklo nangchingkir che. Mongol Sing Timung amatsi. Lalo. Baji ko-an apor lo nangtum hadak kilik? Baji 7 apor. Baji 7 pen, nangtum. Nelitum kevang thu baji 8 lo, hala dak ke damoi pulo vangphitlo. Ingki ta minelo. Ha, avelo. Gari ta avelo, hadak bojar an vangsi. Anpare auto ador sorjulo 300 pu. O, poisa avelo. Pu malen gari dunjui dak Dongka a. La-an chotlo. Asu ta jun tekang le an ta cholonglelo, jat ta cholonglelo. Amat ke hadak sar hem damthulo, hadak ta, hadak ke abang masi ave, gate ta ingpu. Gate keton abang ke Karbi alam thek-o parok mene, arleng mene seta abang avedet inghong kok-o ingpu. Amat kanghongji aphan ta an ta kangchirlo. Anke monit ta ave, ja damjui nang pu ma keng pen lok vang arelo. Dak ke la kene Tuliram hem lo. Amat hala dak pinso atum, gate kene lo, lason office kachingpu pini si kecheng lang mati. Jo nelitum along abang ke sa su ta dangde lang, me pakar kelang ma hala mohila atum along pu Hamren kedam arut do, hadak le nanglitum sa su jun damoi. Pu ma thik dak an vanglo, sa su jun tekang ma ko gari nangdun thuphirlo. Hala abang ke gate kedo abang masi nangchingkidunlo. Nangthandunlo. Bai do ta ave, ahem do atum ta ave, neli an chosi dak kedo, sar ta ave. Meaning ave sa kok asonte chokji chingkilong tahai. Amat la kesaji aphan abang nelitum ta bag ta hadak, Hamren arut along pharmacy along bikok mati. Amat an ta kangchirlo, ma keng pen vang aret, vang aretlo.